W tej zabawie jestem szybka. Patrz, siostrzyczko, złota rybka. Może spełnimy życzenie. O nie, kula odbija promienie. Ma zabawka się stopiła. I to twoja wina była. Lepiej zmykam stąd od ciebie. Ech, już księżyc jest na niebie. Muszę znaleźć rozwiązanie. Co to brudzime ubranie? Wyleciało z tego drzewa. Tego właśnie mi potrzeba. To jest drzewo kauczukowe. Z niego mleczko jest gumowe. Dużo więcej potrzebuję. Silnym skokiem lwa spróbuję. Prawie pełne, jeszcze chwilka. Ups, odbijam się jak piłka. W swym garażu to podgrzeję. Do maszyny szybko wleję. Raz, dwa i już gotowe. Ale nie jest kolorowe. Muszę zerwać te jagody. Nie wyrażam takiej zgody. Lepką gumę przecież mam. Z dala zerwę sobie sam. Kilka ruchów i gotowe. Mamy jagody kolorowe. Teraz wyjdą piękne barwy. Wyszło świetnie. Czas na cięcie. Siostra będzie mieć zajęcie. Smutna jestem przez dzień cały. Mam dla ciebie prezent mały. To wygląda tak jak ja. Super zakończenie dnia. Mamo, bym pluszaka chciał. Tylko mój by wygląd taki miał. Bardzo lubię wszelkie szycie. Wyjdzie pewnie znakomicie. Materiały połączone. Proszę bardzo, już skończone. Wyszedł mamie doskonały. Zaraz zrobię mu żart mały. Wpierw na szafę wejdę sobie i kukiełkę z niego zrobię. A, on żyje, boję się. Ale cię nabrałam, lwie. A, on naprawdę żyje. Wasza mama dobrze szyje. Taki ładny dzień dziś mamy. Widzę tutaj coś smacznego. Chyba coś się dzieje złego. Wypełnienie wylatuje, jak latawiec odlatuje. Zdejmę cię, coś wymyślimy. Wiem już, czym cię wypełnimy. Trochę piasku ci dołożę, znów będziesz w dobrym humorze. To ostatnia łopatka, ale mięśnie jak klatka. Zobaczymy, jak smakuje. Nikt się przez to nie przekłuje. Karóweczko, nie uciekaj. Dobrze widzę cię z daleka. Nie chcę z tobą bawić się. Stój, bo zgaszę światło swe. Z latarką cię znajdę zaraz. Gdzie żarówka się schowała? Zostawię tutaj pułapkę. Żaróweczkę złapię w klatkę. Słyszę blisko kroki twoje. Zaraz światło będzie moje. O nie, żaróweczka posmutniała. Może by owoców chciała. Ups, wszystko się rozsypało. Chyba jeść jej się nie chciało. Lepiej pobiegnę do lwa. Pomóż jej i to raz dwa. Najpierw cię uwolnię z klatki. Zjedz baterię z tej latarki. Teraz świecę z wielką mocą. Te klejnoty tak migocą. Są przepyszne, kolorowe. Wypełnię nimi swą głowę. Zaraz będę na suficie. Niespodziankę zobaczycie. Bądź ostrożna, dobrze radzę. Zaraz w górę cię podsadzę. Świecić będę od tej pory tylko na tęczowe kolory. Lecę dziś balonem ku górze. Zaraz będę w wielkiej chmurze. Kolorowo tu i pięknie. Pozwiedzam w pociągu chętnie. Widzę pawie i barany. O, żyrafa, dzień udany. Król kurczaczek jest na tronie. Czarne chmury lecą do mnie. Do ataku moje rybki. Zaraz plan mój będzie szybki. Gonią wszystkich, co to będzie. Czas uciekać stąd czym prędzej. Teraz ja tu rządzić będę. Wie, weź tę magiczną łóżkę i daj wiedźmie tej nauczkę. Lepiej się nie zbliżaj do mnie, pożałujesz wnet ogromnie. Walki ze mną rybki chcecie? Każda skończy w galarecie. Możesz zapomnieć o tronie, burza zaraz wszystko wchłonie. Wszystko tak szybko ciemnieje, co nam może dać nadzieję?
Nie uda ci się pokonać mnie! Różdżka twoja nie będzie działała, gdy w galaretce będzie cała. Wygraliśmy! Czas na świętowanie! Przed czarownicą wielkie sprzątanie. Z moją mocą kolorową zrobię piramidę tęczową. Ale super, bardzo dziękuję. A ja dalej odlatuję. Piramida czarna będzie. Czarny kolor zrobię wszędzie. Teraz owce przemaluję. Każda się tęczowo czuje. Czarne będą od tej pory. Hej, ja im dam różne kolory. Owcy kolor wciąż zmieniali, potem w górę celowali. Będzie ładne barwy miała. Ciebie zmienię w czarny może. Albo ty będziesz w kolorze. Muszę dobrze skupić się. Do jaskini wepchnę cię. Wejście zablokuje głazem. Moc kolorów wszystkich razem. Może jednak przesadziłem. Pewnie go tym zasmuciłem. Ale kamień ani drgnie. Hej, twój traktor przyda się. Ciągnie kamień z wielką siłą. Wejście znów się otworzyło. Może mi podziękujecie i traktor mój przemalujecie. Jak swoje siły łączymy, to weselszy świat tworzymy. Mój powiększacz mi pomoże. Zaraz tutaj stwora stworzę. Dinożelka tu postawię. Zaraz z wami się rozprawię. Gdy dinozaur zrobi swoje, całe miasto będzie moje. Niszczyć wszystko przyszła pora. Wszyscy są już przerażeni. Dzielny lew zaraz to zmieni. O, widzę małe śniadanie. Tego to nie miałem w planie. Czas wylecieć stąd raz, dwa. Wielki papa papur! Gdzie wszyscy pouciekali? Słyszę krzyki tam w oddali. Teraz czuję się jak ciastko. Jak mam go pokonać sam? Chyba rozwiązanie mam. Wpierw anteny tu postawię. Słońcem się z nim wnet rozprawię. Promień jest mocno skupiony. Potwór został rozpuszczony. Teraz wszystko klei się. Nie pokonasz łatwo mnie. Kto włączył me urządzenie? Stój! To nieporozumienie! Słodziejaszek szczur znów w akcji. Ma jedną z głównych atrakcji. Autem tym go dogonimy. Na chwileczkę pożyczymy. Włącz syrenę, ruszaj żwawo. Lew zajmuje się tą sprawą. Szczur pod miasto daje nogę. Wiertłem skrócę naszą drogę. Widzę skamieliny kości. Dawno tutaj nikt nie gościł. Za chwileczkę będziesz złapany. Szczur miał plan przygotowany. By uniknąć wielkiej strzały, koła do ściany się przyssały. Tym razem mieliście szczęście, lecz nigdy mnie nie złapiecie. Kto tu jest i robi hałas? Przegonię was stąd zaraz! Witaj, wielki potworze! Do twarzy ci w tym kolorze. Wezmę druty do pomocy, będzie w tym ci ciepło w nocy. Żegnaj, nowy przyjacielu. Musimy się zgłębić w tunelu. Hurra! Wiedziałem, że róg znajdziemy. Teraz tylko przez most przejedziemy. Hej, wracaj tu, szczurze cwany! Dźwignia w ruch i już po sprawie. Ugotujcie się w tej lawie. Czy stąd nie wyjdziemy wcale? By dowiedzieć się, oglądaj dalej. Czas na przerwę, potem praca. Na kanapkę mam ochotę. Za zabawę się weźmiemy, znaki te zignorujemy. Włożę kaski, popracuję. Ja koparką posteruję. Ale mamy super dzień. Lwie, coś trzęsie mnie. Guzik wcisnąć który? O nie, koparka nie działa. Iskrzy jakby popsuć się chciała. Nic nie robię, co się dzieje? Sama jedzie i szaleje. Proszę, przestań niszczyć drogę. Jak ja to zatrzymać mogę? Brak paliwa nas ratuje. Obie maszyny zatrzymuje.
Wracam z przerwy. Co się stało? Chyba mi się przywidziało. Co wy tu narobiliście? Naprawicie, co zniszczyliście. Za stan drogi przepraszamy. Już do pracy się zbieramy. Cały dzień wypełnialiśmy, ale w końcu skończyliśmy. Praca była trudna. Pan Dzik walcem to wyrówna. Moja praca zakończona. Droga jest już naprawiona. Lekcje te zapamiętajcie i na znaki uważajcie. Nikt o tym nie wie, że ork śpi w wielkim drzewie. Często tu lunatykuje, we śnie po drzewie wędruje. Robi kroki wciąż przed siebie i zupełnie o tym nie wie. Wyszedł nawet dziuplą sam. A ty dokąd? Wracaj tam! Zatem wrócił znów do środka. Czemu mnie coś się zawsze spotka? Niech ktoś zdejmie tego stwora! Przecież to na spanie pora! Nawet go to nie zbudziło. W ciągu dnia coś się zmieniło. W drzewie woda się zebrała. Płynąc orka też porwała. Szybko znalazł się pod drzewem. Jak wciąż spał? Zupełnie nie wiem. Chyba nigdy się nie zbudzi. Co ten żar szybko ostudzi? Niech już skończy tę senną przygodę. Muszę tutaj wylać wodę. Gdy miał boso w ten żar wejść, ocknął się zdziwiony. Cześć!